Lo mileyo ngaphambili ngumama Maphikana. NgoSeptember bendigula. Ndisiya esibhedlele nasezikliniki nokogqirha. Ndiphethwe sisifuba, kuthiwa ndine-lungs and chest infection. Ndilele phansi ndingakwazi bese ndincedwa kufuneka ndiphakanyiswe. Ndincedwe noba ndiya ezifanelweni kufuneka kubekho umuntu. Naba ndizawuhlanjwa kufuneka ndihlanjiwe. Kodwa ngelanga elinye njena kwakunge-11 ka-October kulonyaka upheleyo. Utata wayeseGeorge. Sanyatheliswa kwigamethi yakhe. Ndaphuma ngoba ndandingakwazi uzihambela ndayisiwa eteksi ndohlaliswa khona. Kwathiwa utata uyandifuna ufuna undibona. Wathi utata ndivile uba wena uyagula. Wanibamba ngesandla wathetha konke okuhle phezu kwempilo yam. Nge-12 ndabayeka balungiselela uye enkonzweni abantwana. Ndaqonda ndizawuziyela mna bengandiboni nditshintshe istrato kwenzela babandibone sele ndingena apho sikhonzela khona. Qala ngoko impiliso yam bana namhlanje ndizowuphakamisa ke intsebenzo yalapha ekhaya. Indincede kakhulu. Enkosi.